Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 13 Zilyet. Nou demar sa bilten avek bann gran tit parey labitid. Dan nouvel tanto, Konsey Minis in demann Departman Imigrasyon pour fer verifikasyon pli aprofondi lo bann Nizeryan ki pe rantre dan pei lo baz vakans, e zot in osi desid lo serten sanzman dan sistenm elektronik imigrasyon, Travizory, ki pou aprezan apel Seychelles Electronic Border System. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, prosekisyon in apremidi prezant son dezyenm temwen. Sesel in rezet alegasyon ki se propriyeter bann bato ton Linyon Eropeen ki par deryer pozisyon ki i pran kot Komisyon Ton Losean Endyen. Touzour dan nouvel, Lasosyasyon Ners i lans bann klib Aspiring Nurses dan bann lekol segonder avek bi pour ankouraz plis zenn pour pran profesyon ners. Minister Ledikasyon in konman parti aktivite Lasemenn Karyer organiz en sesyon pour fer bann etidyan konn plis lo Aspiring Teachers Club dan bann lekol segonder. Nou aprezan swiv bann detay sa bilten. Parmi plizyer desizyon ki Konsey Minis in pran yer, sa Konsey in demann Departman Imigrasyon pour fer verifikasyon pli aprofondi lo bann Nizeryan ki pe antre dan pei lo baz vakans. Nou ava rapel ki i annan de trwa zour la ki lo rezo sosyal i annan lenformasyon ki pe dir ki Nizeryan in ganny ban pour antre Sesel. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki pou osi annan kozri diplomatik ant le de pei lo sa sitiasyon. Sesel son lafrontyer, parey bokou pei, kontrole atraver imigrasyon. Ozordi, nou imigrasyon i bokou pli modern, nou servi SEBS. Sesel napa okenn problenm ek okenn pei e nou napa lentansyon pour met restriksyon lo okenn pei, nou pa an ger avek personn, nou napa problenm kont Nizerya, nou napa problenm kont pep Nizeryen nou. Me selman, sa ki nou'n obzerve pandan sa dernyen lannen e pandan sa bann dernyen mwan, se ki nou'n vwar en tandans ki nou santi i danzere pour nou border control, i danzere pour nou lekonomi, i danzere pour nou sitiasyon kriminel ki pe arive, bann aktivite kriminel ki pe arive dan nou pei, e nou'n vwar en lyen kler avek serten dimoun ki sorti Nizerya. Par egzanp, dan sa dernyen de semenn, i annan 13 dimoun sorti Nizerya ki'n ganny arete ler zot pe antre Sesel akoz zot ti annan drog lo zot. Drog ki zot in anvale, drog ki dan zot lekor, e ki atraver bann sistenm ki egziste, nou'n nobou detekte, nou'n nobou aret zot, e aksyon neseser pe ganny pran kont zot. Pandan sa bann dernyen mwan, nou'n osi vwar bann lensidan kot i ti annan enn ki ase mazer, me selman sa bann lenstitisyon touristik, etablisman, zot in reste en pe trankil, me zot in perdi larzan akoz dan en ka, ti annan 62 Nizeryen ki dir zot in vin vakans e zot in servi bann credit card ki fo, ki ti pase selman. In read, apre, zot krwar larzan pou antre, larzan pa'n antre. Me zot in fini pas zot vakans, zot in fini check out, zot pe anbarke la ki zot realize pour dir larzan. Zot ganny notifikasyon ki pour dir sa i en fraud, sa kart in ganny en kart vole. Me selman sa bann dimoun in depans enormeman, me zot pa'n peye. E sa in trakas gouvernman, parski la ou pe ganny letablisman touris ki'n donn son lasanm e son servis, en servis ki tre o, pour nanryen. E zot in perdi, napa nanryen nou kapab fer. Konsey Minis in osi desid lo serten sanzman dan sistenm elektronik imigrasyon, mye koni konman Travizory. Sa sistenm pou aprezan apel Seychelles Electronic Border System, ouswa SEBS. Me sanzman pli remarkab se ki aprezan Seselwa pa pou bezwen ranpli sa form avan ki i anbark lo avyon pour vin Sesel, e sa pou kapab ganny fer lo erport an arivan isi. tou bann operater aeryen ki Sesel e ki zot annan zot pwen kontrol an deor Sesel, nou pe dir ek zot ki okenn dimoun ki annan en paspor Sesel ki pe check in dan sa bann teritwar pour vin Sesel, i pou nepli neseser pour zot fer sir ki li in ganny son lotorizasyon atraver SEBS avan i anbarke. Les li anbarke parski son paspor i valid. I en Seselwa li. I pe antre Sesel, i pa bezwen lotorite pour antre Sesel. I nepli authorization. I pe fer en deklarasyon imigrasyon pour li vin Sesel. Parey ti fer lontan, pe fer en deklarasyon, mon'n vin lo tel nimero vol, mon sorti tel landrwa, e mon pe antre tel zour, mon sinyen, mon antre. Se tou ki pe fer. Alor, ki nou pe dir, pa bezwen pran li konman en lord ki ou bezwen refiz li pour antre dan sa pwen, senpleman akoz i pa ankor ranpli son form elektronik. Nou ankouraz, byensir, tou Seselwa pour fer ranpli zot form elektronik avan zot anbarke deor. I pli fasil. Me si zot pa'n fer li, sa pa pou en rezon pour okenn laliny aeryen anpes ou anbarke. Ou anbarke, me ler ou ariv Sesel, ou pou bezwen ranpli ou form elektronik, pa manual. I pou annan en kiosk lo airport avek en terminal, kot ou ava ale, ou a fer ou prosedir neseser. Byensir, i a met ou en pti retar, parski tou larestan dimoun pou pase, sa scanner pou rekonnet zot, parski zot in deza annan zot deklarasyon, zot pou pase, zot al kot en kontwar, zot sorti. Me ou, ou pou bezwen al lo en lot, fer ranpli, e deswit, parski i enformatik, deswit i pou fini met ou lo sistenm, la ou pase osi ou pou fer, me i pou met ou en pti retar. Alor nou ankouraz tou Seselwa pour zot ranpli zot disembarkation form avan zot ariv Sesel. Prosekisyon in prezant son dezyenm temwen dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm apremidi. I osi en zofisye lapolis e in tir portre a sak letap ki lafouy pe fer kot lezot group zarm ti ganny dekouver. Kestyon pour sa premye temwen ki ti osi en zofisye lapolis ti terminen bomaten. Sa zofisye in tir 192 portre ant le 20 Novanm 2021 e le 20 Zanvye 2022. E prosekisyon ti oule konn detay sa bann portre enn par enn. Li sa zofisye in tir sa bann portre par letap, par egzanp, en trou anba peron dan soubasman, la zot ti tir en sak nwanr, ladan ti annan anviron set fizi, plizyer aminisyon ek magazin. Lot landrwa kot in tir portre ti en trou dan miray par deryer en pano dibwa. Zot ti kas sa miray e dan sa lespas dan sa miray, zot ti tir plizyer plastik ek de bwat an dibwa. Ladan, zot in tir ankor plis zarm ek aminisyon. Ver 4 er, prosekisyon ti'n ariv lo portre nimero 69. Alor, in demann ziz pour kontinyen sa zafer demen. E bomaten, avoka Basil Hoareau, ki pe reprezant trwazyenm e katriyenm akize, Leslie Benoiton ek Léopold Payet, ti kontinyen kot i ti'n kite yer apremidi. La ankor, en pe son bann kestyon ti lo prosedir, tel ki si Konstab Pouponneau ti dir ek sa temwen ki li Konstab i annan serten lobze dan lanmen pour li tir portre, pandan ki li i ti pe tir portre bann zarm ater ki Serzan Fred ti'n dir li, oubyen ti apre. Sa temwen pa rapel si ti pandan oubyen apre. Apre ti tour avoka Joël Camille, ki pe reprezant senkyenm akize, Frank Marie. Li osi i ti annan konsern lo bann prosedir, tel ki zarm i ganny tire portre dan en lot landrwa olye ki landrwa orizinal kot i ti ete. I ti osi demande si i annan kek lafouy ouswa portre ki'n tire kot rezidans son kliyan. Sa temwen pa ti okouran. Departman Lapes in demanti alegasyon ki se bann lakonpannyen ki annan bato ki lapes ton dan Losean Endyen ki pe enfliyans pozisyon ki Sesel i pran kot Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC. Linyon Eropeen osi in demanti alegasyon konmkwa i pe fors bann pei Losean Endyen parey Sesel pran bann desizyon kot IOTC ki benefisye zis son laflot bato ton. Sa i dan kad lanket ki SBC in fer apre ki dokiman ki ti lo website IOTC i montre ki se Europêche, en lorganizasyon ki promouvwar lentere bann lakonpannyen ki annan bato ton, ki'n travay lo plizyer dokiman ki Sesel ti prezante kot en miting IOTC. Dan IOTC, nou konman en pei responsab, pour nou tabli en rezolisyon dan IOTC, nou pa kapab asiz dan biro e crafte en rezolisyon, e tabli en rezolisyon. Tou nou rezolisyon ki nou table, nou fer konsiltasyon avek stakeholders. Annefe, ki nou fer, avan ler nou fer, nou al miting IOTC, nou zwenn avek nou stakeholders, e sa i en pratik ki tou pei i fer, tou pei, mon prezimen, zot konsilte ek zot lendistri, e nou osi nou fer, nou konsilte ek nou lendistri, pour gouvernman kapab pran en pozisyon komen. Sa ti ekstre sa gran reportaz konsernan lenfliyans ki Linyon Eropeen e propriyeter son bann bato ton i kapab annan lo desizyon ki serten pei i pran kot IOTC, e sa pou pase taler 9 er lo SBC 2. E sa pou plas dan plas en lot progranm ki nou abitye pase, e sa lot progranm pou pase demen. Lasosyasyon Ners, NAS, i lans en nouvo linisyativ pour ankouraz ankor plis zenn pour zwenn profesyon ners. Sa linisyativ i atraver bann klib apele Aspiring Nurses, ki'n etabli dan tou lekol segonder. Bann ansyen enstrikter NIHSS, zofisye dan profesyon nursing e etidyan ki swa pe swiv kour oubyen pe swete swiv en kour dan nursing ti osi prezan. Atraver bann klib Aspiring Nurses, bann etidyan pou kapab ganny lenformasyon e fer aktivite pour aprofondi zot konesans lo profesyon ners. Aisha Jeremy i dan S4 lekol Plaisance, in fini fer son lide pour vin en ners letan i termin son letid. I deza dan klib Aspiring Nurses kot son lekol. Mon ganny leksperyans ek en mon manm fanmir ki ti vreman malad, in antre sorti dan lopital. E mon war bann ners kot zot pe travay, zot care about bann dimoun, konmsi in enspir mon fer bann kalite keksoz. Pour sak klib, i annan en ners ki pou travay avek bann careers teachers. Veronica Laira i enn sa bann careers teachers kot lekol Plaisance Segonder. I dir ki bann aktivite ki zot fer i kontinyel. Nou'n al dan klinik Beau Vallon, nou'n al dan klinik dan lopital anvil, e menm bann ners dan nou kominote, mon organiz pour zot vini pour sansibiliz sa 10 manrmay ki vreman anvi antre dan sa nursing profession. Bann klib Aspiring Nurses ti lanse yer dan en seremoni kot Lenstiti pour Lasante ek Servis Sosyal, NIHSS. Konpetisyon logo ti ouver pour tou lekol segonder, me zis de lekol ki ti partisipe, Plaisance e Pointe La Rue. Ganyan ti Francisco Mousbe, S4 lekol Plaisance. Sa logo i reprezant lalimyer Florence Nightingale, ki ti fondater sa profesyon. Sa konpasyon ek latansyon ki i ti donn bann pasyan, sa i legzanp ki reprezant vokasyon nursing profession. Sa leker i reprezant enn parmi bann valer ki sa profesyon ners e pasyan i bezwen. Enn bann pwen ki Prezidan NAS, Rosie Bistoquet, ti koz lo la, ti rediksyon de lakantite etidyan segonder ki swazir NIHSS pour zot letid kot bann sant profesyonnel. Sa linisyativ i pou petet ogmant lakantite zanfan, ouswa lakantite ners, ouswa lakantite dimoun, plizoumwen, ki apply pour sa course nursing. Akoz dan lepase, sa ki mwan mon okouran, ti annan de cohort ners tou le lannen. 30 Zanvye, 30 Zilyet. E laplipar dimoun ti anvi antre ners. Me letan ou get sa sitiasyon, sa dernyen de trwa lannen, mon pe dir apepre en ventenn lannen pase, 25 lannen pase ziska la, ou trouv sa apepre 15 dimoun ki apply pour ners. Nou napa pour fer de cohort pour ganny en kantite servis koudmen. So, se pour sela petet nou santi pour dir avek sa linisyativ, travay ansanm avek PSC teacher, avek paran osi, ki a pous sa bann zanfan pour kapab vwar, petet avan zot ti napa sa lenformasyon. La nou donn zot plis bagaz, plis lenformasyon, plis leksperyans, zot a kapab pran sa course nursing. Aspiring Nurses Club in lanse avek sipor en don sorti kot gouvernman e sipor lakonpannyen Airtel. Konman parti aktivite Lasemenn Karyer, Minister Ledikasyon in organiz en sesyon Pour fer bann etidyan konn plis lo Aspiring Teachers Club dan bann lekol segonder. Sa klib i ekspekte ganny entrodwir dan tou lekol segonder lo Mahé, Praslin ek La Digue. Sa se pour ankouraz plis zenn pour pran lansennyman konman en karyer. Aspiring Teachers Program ti konmanse an 2015 avek bi donn li en striktir. E Minister Ledikasyon in an 2020 lans sa klib pour enspir bann etidyan segonder pour pran en karyer dan lansennyman. Avek COVID ki'n anpes serten aktivite, Alex Souf ki direkter ledikasyon, i dir ki minister in vwar la sa bon moman pour redonn lavi sa klib e fer li en parti entegral dan tou lekol. Okour relansman sa klib, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti enterakte avek bann etidyan pour vwar zot laspirasyon. Bann leksperyans i pou ed nou zanfan pour boost up nou confidence pour nou kapab konnen konmsi ki nou devret ekspekte. Akoz parey dan laklas, nou war nou menm, me selman konmsi nou pa le krwar i zis sa. Konman bann teachers, nou pou ganny zis sa. E la Msye Souf i dir, depi ki sa klib in an egzistans, zot in remark en logmantasyon dan lakantite zenn ki pe swiv formasyon pour vin en ansenyan. E sa ki pli enportan pour mwan vreman, ler nou'n lans sa lapel, nou'n dir sa zefor, sa model, i pa sa bann ankadrer, me i tou ansenyan atraver, menm zanfan fer resorti, atraver lafason ki zot ansennyen, se sa ki pou donn zot sa model, sa legzanp, pour ankouraz zot, akoz zot pe la dan zot parkour skoler, zot fer zot desizyon, zot pe dan lanmen, si oule, lanmen bann ansenyan. Bann ankadrer i Rosemary Barras sorti dan Unit Karyer dan Minister Ledikasyon, Nadia Bouchereau, lekol segonder Mont Fleuri, e Jenny Haide, direkter dan Minister Ledikasyon, ti ganny prezante avek zot badge idantifikasyon e lezot dokiman. Parmi bann etidyan segonder ti osi annan en group zenn ki pe ganny formasyon pour vin ansenyan. Janine Raforme e Misael Bristol i de parmi plizyer ki'n pas atraver sa progranm Aspiring Teachers. Mon vreman ankouraze par mon bann teachers ki'n teach mwan Mont Fleuri, parski mon annan bokou zot konman model, par egzanp, mon teacher maths, mon teacher geography, which toulede pa Seselwa, me fransman zot in ankouraz mwan en kantite, e mon osi, zot in donn mwan bokou lenspirasyon pour ariv kot mon ete ozordi. An 2015, mon ti konmans lo progranm Aspiring Teachers, kot mon ti ganny mon premye leksperyans pour mwan dan lekol e vwar ki vreman en ansenyan i fer dan en laklas. Following that, mon ti swiv mon parkour kot SAIT, sa mon ti fer 3 an diploma, e mon ti fini mon parkour an 2018 e graduate an 2019. An 2020, mon ti ganny loportinite pour mon al fer mon degre abroad, e mon ti al fer mon degre pour 3 an, e mon graduate sa lannen an Me, lafen Me. E mon ti a kontan ankouraz bann zenn ki annan dout lo kwa ki zot pe, si zot pou pran teaching or not, pour zwenn sa Aspiring Teachers Program Club, pour zot ganny en first hand konmsi pour vwar kwa ki vreman en teacher i fer dan en laklas, zot a ganny sans eksperyans bann zanfan otour zot osi, bann ki kontan zanfan, zot a ganny sa feels of having zanfan otour zot. An Zilyet 2020, Konsey Minis ti aprouv Teachers Management and Development Policy, ki Msye Souf i dir ki ladan i annan en kantite legzizans. Pour annan an plas en gid kler, egzakteman sa ki nou apel Career Entry and Development Profile, nou dan prosedir pe fer sa. I annan keksoz ki pe ganny fer pour nou lev standar, profesyonaliz sa profesyon ki nou apel lansennyman. Pour bann ki deza dan sa profesyon, Msye Souf i dir ki i annan travay ki pe ganny fer pour gard zot dan sa travay. Lakademi Tourizm Sesel in reentrodwir progranm apprenticeship lo Praslin. Sa i en progranm ki prensipalman donn en lot sans bann etidyan ki pa'n antre dan en pos segonder. Sa progranm in repran apre 5 an ki ti'n arete lo sa zil. Stéphanie e Hilary Lesperance i de zenn ki'n benefisye avek sa progranm apprenticeship ki Lakademi Tourizm, STA, ti entrodwir lo Praslin an 2007. Toulede pe travay kot lotel Le Duc de Praslin, Côte d'Or. Stéphanie ti dan group 2011, e letan ki'n fini lekol, in ganny loportinite pour ganny leksperyans dan en lotel Maurice pour 2 mwan. I pa ti en kour ki difisil, akoz ou ti al lekol en zour. Apre 6 zour nou ti dan lendistri, mon ti fer mon apprenticeship Coco de Mer. Mon ti war li oke, akoz mon ti pe aprann en zour dan laklas. Apre sa ki mis pe montre, letan mon al travay lannmen, mon kapab met li an pratik. Apprenticeship lo Praslin, si ou pa anvi al marye, i mwens depans pour ou paran fer. Konpran? Ou Praslin kot ou paran, ou kot ou fanmir, i ti pli fasil, wi. Letan mon'n fini sa course apprenticeship, mon ti meyer etidyan Praslin. Mon ganny swazir pour al fer en course Maurice, Belle Mare Plage. Mon ti war li ti enteresan as en apprenticeship. Ti annan zis mwan ek en garson isi Praslin. Apre larestan manrmay ti full time Mahé. Mon'n aprann en bon pe. Mon konmans as en waitress, ozordi mon supervisor. Mon pe travay Leduc pour 8 an la. Lo son kote, Hillary ti dan group 2015, e pour son pasyon dan lendistri tourizm, in reste dan sa lotel konman en resepsyonis. Sa course ti vreman enteresan, mon ti pe fer front office, ki'n vreman benefisye mwan en kantite, e mon ankor still dan sa profesyon. Mon ti fer mon attachment isi, Leduc menm, e apre mon anploy isi menm. Mon annan 6 an, an Novanm la, i fer mon 7 an depi ler mon avek Leduc. Mon swazir front office akoz mon dimoun ki kontan travay avek kliyan. Mon pe dir zot go for it. Zot pou benefisye en kantite de sa course apprenticeship. I bon pour bann zenn ki pa pe kapab al marye, zot ganny sa course isi Praslin. Pandan 5 an, sa progranm ti'n arete lo Praslin, e la STA in deside reentrodwir sa progranm kot bann etidyan ki'n fini lekol segonder e ki pa'n ganny aksepte dan en pos segonder, i kapab ganny en lot sans devlope e aprann en metye. Direkter STA in zwenn avek bann etidyan ki'n deside pour swiv sa progranm. Sa bann zenn, asiste par en paran, in ganny plis lenformasyon lo fason sanze, liniform, konportman, parmi lezot. Nou pe lans sa pilot project lo Praslin, ki en keksoz ki vreman enportan pour nou. Nou'n ganny, an se moman, nou pe lans en foundation course, kot nou'n ganny nou apepre 12 etidyan, bann zenn sorti S5 ki pa'n reisi antre dan lekol Tourism Academy atraver seleksyon. Me osi nou annan apepre wit etidyan ki nou apel sa mature student, ki zot, zot ti pe deza pe travay dan lotel, me nou annan en progranm customer service ki zot pe swiv. Sa premye group pou pe aprann preparasyon manze avek lar kiliner e fason pour servi en kliyan pour delivre en bon servis. Serten sa bann sesyon i osi ouver pour bann dimoun ki'n deza dan lanplwa. Bann etidyan pou swiv zot bann kour dan lasal ki baze kot Stad Amitie e bann ki pou pe fer pratik pou fer dan lasal kot i kwi manze lekol obor lekol primer Baie Ste Anne. Laklas pour bann etidyan ki dan course fondasyon pou konmanse le 22 Out sa lannen e ki pou ale pour 6 a 7 mwan. E fodre fer remarke ki bokou bann etidyan ki swiv sa bann kour apranti i kontinyen dan lendistri kot zot fer byen e serten i ganny promosyon. Me sa i ankor reste en defi pour sa lendistri, dapre direkter STA, parey i eksplike. Nou annan serten resers ki'n ganny fer e nou'n war, byensir, i annan serten challenge, lo pe koz lo kantite marmay ki nou'n train e kantite ki'n antre dan lendistri e ki'n reste sirtou. Me par kont, STA, nou annan en progranm formasyon pour nou bann zenn. Nou apel sa, i konmans en progranm ADHM, Advanced Diploma in Hospitality Management, en course ki ganny recognized internationally, 3 an, kot first of all, marmay, i en progranm ki entans. Premye lannen zot fer bokou training dan operations, be it front office, F&B, lakwizin, et cetera, both practical, theory. Dezyenm lannen zot pas en an antye dan lendistri. 6 mwan zot fer Sesel, 6 mwan zot fer an deor Sesel. E trwazyenm lannen la zot antre lo bann progranm management, sirtou ki pou fer avek financial, accounting, human resource, administration. So sa progranm i vreman konpak, vreman entans. E la, bann marmay ki kalifye apre trwazyenm lannen, zot ganny posibilite pour al fer en degree Shannon College, kot nou annan en kolaborasyon. So, e pandan ki zot laba, zot ganny loportinite osi pour zot al fer serten internship dan bann diferan lotel Lerop e Irland. So, ler ou gete sa progranm, i vreman en progranm ki anmas tou, ki devlop bann zenn pour zot, ler zot retournen, zot kapab pran en posibilite antre konman en junior manager dan nenport ki letablisman. Me parey mon pe dir, i annan serten challenge, e la nou pe travay collaboratively avek Minister Tourizm, ek tou bann lezot stakeholders, pour nou vwar ki mannyer nou kapab anmas plis sa bann etidyan ler zot tournen, definitivman i bezwen zot tou, zot bezwen war zot plas dan en letablisman touristik Sesel. Ki fason pou agrandi servis omonye dan Lafors Defans Sesel pour ki bann solda i ganny sa sipor neseser, i enn bann pwen for ki'n ganny diskite ant Reveran Brigadye Zeneral Ernest Thabo Masoero, ki omonye zeneral dan Lafors Larme Sid Afrik, e Prezidan Wavel Ramkalawan pandan en vizit kourtwazi State House bomaten. Zeneral Masoero ti akonpannyen par Kolonel Malcolm Pillay, en paster Sid Afriken. Osi prezan pandan sa rankont ti Sef Lafors Defans Brigadye Michael Rosette, omonye Lyetnan Kolonel Louis Agatine, ek de manm lo Komite Ladefans dan Lasanble Nasyonal. Zeneral Masoero i dir ki bi son vizit, pardon, sete pour vin partaz zot bann sikse, zot plan pour lavenir e zot leksperyans konman bann omonye dan Lafors Defans. One of the things that we have picked up is, you know, Colonel Agatine has been there as the only chaplain for a very long time. And our issue here is to say, the Defence Force is growing. The whole ministry that is in the Defence Force is also growing, which then says we need to look at future where we say, can we not have another chaplain? Can we not have additional chaplains that will assist in making sure that wherever the soldiers are deployed, you know, they will get the chaplain support? So we were discussing maybe a different structure that can look into expanding chaplaincy and so on. Of course, all these things, you know, are affected by finances and so on. But if we plan for the future and so on, you know, as South Africa, we are saying we're willing to really help out in, you know, forming up a structure that can help the colonel, the chaplain, to say at which point can we say we are increasing, at which point can we say we are bringing in other experts to come in and to say, how do you give more support to the troops, to the soldiers, and even to the entire structure? Because with us, as the chaplain general, my support goes to even the president, you know. So we need to get to that point where we're saying the chaplain here is able to round everybody with enough members that are supporting him. You know, as a senior chaplain, we'll have the junior chaplains that are going to do the work on the ground. Those are the things that we are discussing, even the courses that we offer in South Africa, you know, to develop a chaplain to be very effective in their work. Prezidan Forum Parlmanter SADC e Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ti asiste 53yenm Lasanble Plenyer sa lorganizasyon ki'n fer Arusha, Latanzani, le 1er ziska le 8 Zilyet. Msye Mancienne ti ganny akonpannyen par Madanm Regina Esparon, Madanm Rosie Bistoquet, Madanm Tanya Isaac. Tenm pour sa lannen ti moderniz lagrikiltir pour adres sekirite manze e mank lanplwa parmi lazenes dan bann pei SADC. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal pou kontinyen son sesyon piblik demen. Bann antite ki pe pas devan sa komite i Komisyon Eleksyon, Departman Sanzman Klima e Lanvironnman, Lotorite Zone Endistriyel, Lofis Mer Lavil, Biro Standar, Fondasyon Leritaz Sesel e Lotorite Sekirite Maritim. Sesyon pou pas an direk lo SBC 2 apartir 9 er bomaten. Lazans Kreativ Sesel in ouver legzibisyon fotografi ek medya nimerik kot Kenwyn House anvil. Tenm sa legzibisyon i Between the Lines e i premye fwa ki i annan en tel legzibisyon lar ki'n fer inikman lo konpyoter olye ki zis lezot form lar tradisyonnel. 17 artis in partisipe dan sa nouvo legzibisyon fotografi e lar nimerik. Desizyon Lazans Kreativ Sesel pour enkli lar nimerik in donn artis en sans pour eksplor e kree lar ki pa tradisyonnel. Konservater sa legzibisyon, oubyen parey zot dir an Angle, curator, Karen Zialor, in dir ki zot oule ki artis ki pa tradisyonnel i ganny respekte. I don't think there's ever been a digital exhibition with the digital medias, and there is a stigma around digital artists, and we need to realize that, you know, art is further than just painting and photography, sculpture. We need to expand and include the digital artists as well, and from that we'll get a more rounded art world in Seychelles. An servi lar nimerik, bann artis i kapab kree lar ki pa ti pou posib servi zis teknik tradisyonnel. Bann artis i krwar ki sa kalite legzibisyon i donn zot lankourazman pour kree plis lar ki pa tradisyonnel. Si ou pe koz en pe lo kote sa digital exhibition li menm li, pour mwan, it was an opportunity to further develop mon skill ki mon ti pe slowly antre ladan lo kote Photoshop, ki mon ti pe basically experiment bokou avek. So I told myself, why not? This is an opportunity to actually gete ki mon kapab fer. Parey nou konnen, art li menm li dynamic, art is evolving. You will see people ki pe fer bann art in different forms. Se digital itself i pe kree sa bann opportunity ki I believe ki bann young generation ki pe vini, ki zot something ki zot pe antre ladan. So it is a big scope for them to explore instead of working towards the traditional form of just painting, sitting with a piece of paper. But why not, zot pe ganny sa opportunity ki en platform parey la ki'n ganny set up, I believe i kapab create an endless opportunity. I decided to go back in time and use negatives that had been taken by me, well, nearly 40 years ago. In Seychelles, we're still quite fond of our traditional art forms. We have a lot of painting, we have some drawing, we have printmaking, and we have sculpture. But increasingly, we find that artists in Seychelles are adapting to, if you like, a new era of developing art through technological processes. And digital art fits very well with that movement. So it's very good to see this show. What we see here is a snapshot of where we're at in Seychelles in terms of people using new technologies to transform the way they communicate visually. A lot of the artists here, including myself, still paint. We still make work in a more traditional way, but it's nice to have more of a repertoire to broaden the portfolio. Lazans Kreatif Sesel i oule donn plis sipor bann artis ki fer lar nimerik. Today's exhibition is another accomplishment for the Creative Seychelles Agency in promoting another art form which is already contributing to the creative economy of our country. Cultural and creative sectors are important for ensuring the continued development of societies and are at the heart of the creative economy. Digital art doesn't have to hold itself within any boundaries that can often pen in photographers' creativity. It is freeing to be able to create anything that best fits your vision, whether it is just changing a photograph slightly so that it gets rid of various elements or creating an entire scene from scratch. The possibilities are endless. Sa legzibisyon pou ouver pour piblik ziska le 12 Out. Lapolis pe lans en lapel irzan avek piblik pour evite reponn okenn nimero telefonn enkoni ki kontakte zot a okenn moman. Sa i swiv plizyer rapor ki lapolis i ankor pe resevwar apre plizyer lapel kot diferan nimero telefonn pe kontinyen kontakte diferan endividi e fer serten menas servan non lapolis avek lentansyon pour demann larzan. In menm annan ka kot serten endividi in donn larzan. Lapolis i oule ankor enn fwa averti manm piblik pour pa tonm dan bann pyez parey e pour zot raport sa bann ka deswit letan i arive. Antretan, lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa bann ka. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.